Salam operator seluruh Indonesia. Oke teman-teman, kali ini saya akan tunjukkan cara memasang tracking yang selip idler tanpa memotong tracking. Karena dengan cara memotong, selain butuh waktu yang lama, kita juga butuh peralatan yang banyak seperti peralatan las, blender, bodem, dan lain sebagainya. Terus tenaga yang kuat saat kita memasang master link. Sebenarnya pemasangan track itu gampang-gampang susah, karena saat memasang kita tidak melihat secara langsung antara track dan idlernya. Hal yang harus diperhatikan, idler harus dalam keadaan di-adjust atau dilepas snapple adjusternya, terus idler ditekan dengan pakai ke dalam biar lebih mudah pemasangannya. Oke, simak terus video ini. Oke, mungkin teman-teman yang belum pernah memasang track seperti ini, mungkin setelah melihat video ini teman-teman jadi tahu cara memasang track yang selip idler dengan cepat. Salam kuku baja dari Daena Sipacul.